Kaháni gán endilla uggúa bóinor zibár góror hálot bicí hóraf accíl, ar híbaye uácca tiracca nizor zindigiré haçadde. Ek din híbar mobáilot híbar báiyor kól aiccé, ar báiye hoódde, "Ó bóin, bicí deri óigiyoi, tolloi dehá úna nogorídde. Hétolla aijja báfidde, mui edde tor bái bóut dine zonaibólla." Bóine báiyor hotá iín beggín fúniyaré nizam mari accíl, kiyólla hoilé bóinor hañsé báiyoré, bái bóure hábaibolla hána fina kessú noccíl. Hoódde, "Toratori fakgórot zai saisóm, ítarallá kessú fom nesóm, toratori toiyar gorí farom fán." Montor górot bana duwá am accíl de. Toratori am ín loi duwá jus toiyar goijjé. Dile dile hoódde, bái edde bái bóu ailé bicí deri entezar gorá noforé fán. Zehón górot mazé hítararé dibolla ar kessú nái, toratori iín loilé taráre mehémandari gorí farom fán. Zehón hítara górot aiccé, tohón dehédde báiyor hóri yó aiccé, zibá yar age honódin nóaiyé. Tóile mui dui golós jus maadde ziyór muúntu diyóm, ar fanír golóscá báiyor hátot diyaré hoómodde, "Ó bái, mottú aijjó monot asé, tui Seven Up bicí fosón gorós de yían." Zehón báiye golós mukót diyé, tohón ót faiyé de iín de Seven Up noó, bolke faní. Ar báiye yó tháar faiyé, mor bóinottún moré dibolla bóli ar górot mazé ar kessú nái. Hé hotálla fanír golós moré Seven Up bóli hoiyaré diyé de. Ar báiye yó ondilla goríyaré hár faníre zendilla niki Seven Up há. Utará yó tháar nofá fán ki Seven Up naki faní. Tóile ehón báiye yó bóinor izzot basabólla bóliyaré faníre ek ek dhuk gorí hár. Endilla goríyaré hár, zendilla niki Seven Up há fán goríyaré hár. Héen thaimot hóriye hoódde, "Ó fut, Seven Upor golóscá moré de. Mottú ekkána feçot mazé disthab gorér, ar Seven Up háile ekkána feçot mazé hózom óibo." Tohón bóine mone mone báfedde, "Ehón ki óibo, hére mor izzot de dónco ói zaibói, héçe de Seven Up nái, Allaye mor báiyoré héfazot gorók." Hé tunot báiye hóriré hoódde, "Hondilla hoilé, golóc ibáttún mui Seven Up boóut kessú hái felaiyóm, mui uggúa firisottún onolla anom." Híte toratori golóc loi bairé neillégoi. Hotún baade golóc báinge fán gorí uggúa abas aiccé. Bái wafes aiccé. Ar hoódde, "Seven Upor botollá mor hátottú fori báñgiyoi. Mui toratori onolla uggúa duanottún anom boi." Hóriye zamairé hoódde, "Óggoi, za noforibó, óit fare hín mor rizikot nái." Hoek gónta baade zettót hítara zaibar thaim aiccé. Tóile báiye bóinoré albida dibar thaimot kessú thiañ zefottún niyalaiyóre bóinor hátot diyé. Ar hoódde, "Ó bóin, mor hátottún foriyaré tor golóc báñgiyé goi. Dór, e thiañgún lo, uggúa notún golóc kini loiccé na." Héndilla goríyaré báiye bóinoré thiañ yó dilo ar honíki itiyo nofailló. Ar mút bóri thiañ diyaré mút bondó gorí dilo. Zettót mazé hítara beggín héntun giyé goi, tóile bóine nizor múthoré kúliyaré sar, báiye hodún thiañ diyé de yían. Tóile bóine dekédde héçe hompokké 10,000 thiañ asé. Híbaye buzí faijjé, báiye mor góror hálotoré buzí faijjé de óibo. Hétolla mor báiye moré edún sail gorí thiañgún ó diyé, ar mui komzur bóinoré modot ó goijjé. Adoror dustó ókkol, e meséccán ó báiyaindólla, ze báiyaingúne nizor bóinaindór hañsé noza, ar bóinaindór kúc hóbor nolo. Tóile dustó ókkol, honó októt nizor bóinaindór hañsé yó zaiyó. Montor háli háte nozaiyó. Óit fare híbaye bicí muckilor sáte nizor zindigiré haçadde. Bóinaindór uzu kiyal rakíba. Kiyólla hoilé baf moronor fore bóinaindór acá tuáñrore. Hétolla tuáñr uzu acá goré de. Nizor adoror bóinain ókkolóre ekela norakíba. Ítararé modot sodot goijjó. Kiyólla hoilé bóinaindór dua loiyaré tuáñr duniya ahérotor cánti ókkol faiba de. Cánti yó ondilla cánti, zinor tuñí gumanodda nogoró. Acá gorídde onorattún aijjar bídiyo uwá bála laiggé. Zodi bála laiggé de óile nizor bondú bandú ókkolór hañsé cíyar goríba. Aijjó zodi e peccuáre folo nogoró de óile toratori folo goró, táke aró endilla noiya noiya bídiyo ókkol onorar hañsé aiyé fán.